La pini 14 nong Korkanthi keparlo Samelangso ahithi mate sub branch committee ahin pen nelitum pini jasemet kechophan nangkok ke lapulo. Parnisi kedamtang 23 arni kangsam apor nelitum APHLC klembangphu APH spokesperson Angtong Ingti Kathar aphan Phuloni constituency along tour program dambom ahut gari khangchek pen Phuloni constituency a-Karbi atum kepaphodun mate kepasiksakdun dokok pu laso apotsi nelitum dak Samelangso branch committee ahin pen nelitum labangso online mate media kevang ke lapulo. Neli jasemet kipu kangtung abang ke Phuloni constituency along a-Karbi atum aphan, APHLC asong atum aphan kopi apotsi nanglitum kelang selet ma, mate kopi apotsi nanglitum keplengple do ma, laso ta. Athema APHLC asong ke khei reng nangji, jutang do nangji, jubat do nangji pusi kaita ningje. Labangso East West Dima Hasao labangso reng nangji, ilitum ta jati jabor do nangji pusi ilitum labangso APHLC asong atum ke kaningje, kaita me hemprek long nangji, autonomous state do nangji, methang alongri methang adim chelong nangji pusi kaita ningje. Kopi apotsi nanglitum Phuloni constituency a-Karbi a-BJP atum kopisi nanglitum lapuson APHLC atum aphan kelang selet ra lapuson keklem ma? Ma ahokpet alam keningje apot ma? Labangso a-Karbi Anglong aphan hemprek nangji, hemprek kevanji pu lapuson keningje apot ma? To, nelitum labang nangchini, nanglitum nanglining kehang pen keklem kali. RSS, BJP, Bongo Sena atumsi nanglitum aphan tangka nangkepi pen, hor nangkepajun pen, ok nangkepajun pensi nanglitum aphan lapuson abidi nangkepi. Nangchinilo. Lasi chon to, pading dam uilo, jasemet abang ke non ephong abang ke nangkemaplo, nangkemaplo pu ta kalilang. Tame nanglangvekji nanglitum aphan ta nelitum ta. Nanglangvekji, nangpangthekvekji Karbi khei pu aling alek ke hobo. Nangtum ereng kechepapho, bang kechepapho pusi nelitum ta thek. Ta nelitum ke law and order ajoine pensi nelitum ke, kaike tame nelitum ke thalang, thalang pusi nelitum nanglangdun chot. Kali pulote nelitum ke duar komat ne komantu ne pensi nangchesong alo, nelitum ta jakong do ke. Nanglitum ason athaksi nelitum ta jakong do. Chebong nang pute nelitum ta un. Chechok nang pute nelitum ta un. Muthe nanglitum Karbi hejan ke lason choklem nangne pusi nelitum aphan, nanglitum aphan warning nangkepi do. Nangte nanglitum chere non. Non ephong phong abang ke chere non. Non kevangji abang pini penap angbong kevangji abang ke ingsamjin pensi chun nangpo. Lason ke khei hejan APHLC asong atum aphan komane lapu Angtong Ingti sardet lapu aphan kalilo, non kadokave aphan tame members atum aphan along an aphan tame komane aphan ke kepapho lapuson dokok pulote kalanglo, nelitum ta chimhongpo. Lake sar atum le nangkhang seta nelitum ke kroikre lo, non ephong phong ke abatai, abatai batai ong ong chelo pusi nelitum Samelangso sub branch committee ahin pen nelitum kachiningrilo. Ke nelitum ta kachechok ta ning hanglo. Ta sar atum ajoine pensi nelitum nangkhang, law and order ajoine pensi nelitum ta kekroi chotlo. Kali pute nelitum ke kevang. Pini amat ta kevang le chechok nang pulote. Lasi choningri parpiklo, choningri parpiklo, choningri lethot lethotlo, non ephong phong abang ke la penap kevangji election abang ke ingsamjin pen nelitum pidun nang pusi neli ahin pen tame choningrilo. Lasi kachechok kachetheng memedetji apotsi la khei jok nangji pu laso kematha pensi nelitum ta nangkedia chotlo. Kali pute nelitum nangdia un-e si kachechokji pulote chechok nang, neliphan neli ta kelanglo. Kali pulote neli ta vangpo. Neli number ta nangchepiji lagile, nangtum lamvoi nangchepinon lagile pulote neli ta number lamvoi nangchepi ahut alongsi neli number nangchepinonpo, neli number. Chechok nang konat ma, Samelangso ma, mate Phuloni constituency alongsi vang nangji ma chechok nang, neli ke ekdom chesik dinglo. La-an avelo neli ke choningrilo. Ingsamjin pen chun, pachun pon nang pusi la-an avelo neli ahin pen ke. Aphrangsi pini ladak nelitum Samelangso APHLC branch ahin pen nelitum patirpi ponsi, arnisi kedamtang 23 mate 23 ajo porphai 11 malom nelitum kachinghon-nei mate Karbi Anglong mate Dima Hasao ilitum kachinghon-nei Angtong Engti sir aphan ladak Phuloni constituency along klembangphu atum, VDC chairman pusi nelitum birta long, alangli Dhoniram Ronghang pusi alangliphan pangthek ponlo. Lasi alanglitum Angtong sir atum Diphu pen vangbom ahut alanglitum aphan gari khangdunsi alanglitum aphan keteng khengdun abirta nelitum kelong pen ajok nelitum pini Samelangso branch ahin pen sitame ingni pon nangkoklo. Lasi nelitum Dhoniram Ronghang aphan nelitum condemn lo, alanglitum lapuson keklem apot. Lasi alanglitum laso keklem abang ke chokchepiklo. Lasi alanglitum aphan ta nelitum pulo, je condemn lo alanglitum aphan, non election jut-et sitame Angtong Engti sir mate ari sangho atum aphan Dhoniram Ronghang alangli diya chohangvek nang pusi alangliphan nelitum condemn lo. Lapen alanglitum la-an chot ta kali, areng ahu kepaso lapen alangtum aphan langplot pen mate Karbi Anglong arat aphan langplot pen keklem ajok nelitum ning dukpiklo, Karbi Anglong arat sitame ning dukpiklo. Lasi lason keklemkledetji aphansi alangliphan sitame puthot nelitum ahin pen choningri thulo. Alangli jongsi lason keklem lang pulotangte nelitum sitame kevangjilang arni pen abangke nelitum sitame chesik dinglo alangliphan, kechechok kechetheng sitame nelitum sitame chesik dinglo. Sitame non iphongphong alangliphan, Dhoniram Ronghang aphan alangliphan warning kipilo, nelitum last and first lo alangliphan. Anparke nelitum ta langnelo, lasi alangli sitame lapuson keklemkledetji aphansi alangliphan choningrilo. Lapen keklemkledetji anchot alang alangli Karbi Anglong arat aphansi alangli ansose chinghon nangji, alangli ke inut kebujidet abangphu mate arpu kedo abangphu apotsi alanglisi keklem kedam along sitame alanglisi kebojai pon nangji, kethan pon nangji abangphusi non lapuson klem rong abangke nelitum ning oipiklo, ning dukpiklo. Lasi choro chorolo Karbi Anglong arat aphan sitame nelitum la kevangjilang arni ba non penap MP election along sitame lapu-an nelitum aphan nangcherap nangji todunpo pusi Karbi Anglong arat aphan sitame choningrilo mate Dima Hasao arat aphan sitame choningrilo, nelitum penap MP election along ansose a-vote mate MP along nangpahaidunji aphansi nelitum ka APHLC branch Samelangso ahin pen sitame choningrilo lapen ethe alam abangke penap MP election kejok ahut sitame Karbi Anglong lapen Dima Hasao along sitame ingsamjin pen mate me-et mephun pen labangso election kepachunji mate bangphu kangvai along kepachun ponji mate ingsamjin pen kejok pon-etji aphansi chebohong chingthek chepin pen kejok pon-etji aphansi nelitum Samelangso branch ahin pen choningri ponlo. Lasi lapu-an vetlo, kardom.